ziya, mitar uore map zur, map tap gorí ziya. Te eçé añára 10 geram, 20 geram, 5 geram, héilla hodún mal besi. Ar ebbar gezi tiya hodún mal besi ziba huzur. Gezi, gezi illa edde hodún asé, baade 10 tiyar, 20 tiyar lodde héndilla hodún aiyé ziba hostomar. Te hé hísabe añára gezi zetarare mal besi, ítarare 20 tiya, uitarattú aró monga dóri ziba. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، جميع معزز ممبران وسامعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tu añár uggwá báiye cúndor sual loi házir óiye, jazahullahu khaira. Añár báiye sualor kúlasa óilde, tañí kemfot ók, oinno zagat ók, ze honó zagar mazé manúic ókkole mal besa kina goré dé eçé, zitará báñra lo, 10-20 tiya lo, ítarare zitará kezi lo, yáttu aró bec lo, yáttu aró damoré 10-20 tiya barái dóriyóre tarare besa za. Tóile kezi lo de ítarare, ítarattu aró hom hom lo de ítarattu aró 20 tiya foijjonto hom dóriyóre besa za, ítarare 20 tiya foijjonto bec dóriyóre besa za. Tóile ehón índila bec hom goríyóre besa kina gorá yían besoiyalla ki jaiz óibo náki no óibo? Añí añár báiyor sualor juab loiyóre házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab óilde, Allah subhanahu wa taala zeéñtte óite loiyóre manúic ókkolor besa kina goríbar yíanor torikaré ijad gorí diyé, manúic ókkolor duniyar mazé yían salu goijjé. Éeñtte óite loiyóre manúic ókkole zeçé niki olfo bese de asé, éçe taráre bec dóre, zeçé bec bese de asé, thíya lo de asé, ítarare hom dóriyóre besa kina goré. Ar ará hás gorí zitará niki bec loinna asé, ítara zodi duandar ódde óile, ítara besi ór óntu laf goríbo de en zodi ódde óile, taráre aró hom dóribolla sa. Yián óilde musolman ókkolor dormiyanor mazé cúru óite loiyóre salu óiye de jinis. Hom lo de ítarare bec dóriyóre kessú edam dóriyóre taráre bese, ar zitará niki bec lo de asé ítarare báñra lo de ítarattu aró hom dóriyóre besa kina ó. Yián urufor uore manúic ókkolor zibá besa kinar decuwari hísafe asé, yíanor uore nirbor. Tóile ze thaimor mazé besa kina cúru óiye zeéñtte lóti, éeñtte lóti bec lo de ítarare hom dóriyóre besa kina gorá, ar zitará hom lo de asé ítarare bec dóriyóre besa kina gorá. Yián yé óite loiyóre salu óiye. Tóile yián urufor mikká zettór mazé ahlem ókkole urufor uore nirbor buli hoiyé, urufor uore yián háwala buli hoiyé, tóile urufor mazé yián zeéñtte óite loiyóre besa kina salu óiye, éeñtte óite loiyóre salu asé yián. E hotalla yián najayes óito no, yián jayes. Ar zeçé niki hom lo de asé, ítaralla buli éçe hoctho yó bec ór. Éçe 20 tiyar, 20 tiyar, 20 tiyar, 20 tiyar lodde ítaralla hobar uçá uçá gorá forer. Ar zitará niki ekebare 1 kezi, 2 kezi, 4 kezi, 5 kezi lodde asé ítaralla buli hoctho hom ór. Ei hísabe saito gile yó, e saidor mazé besoiyalla bec lo de ítarare hom dóra, ar zitará hom lo de asé ítarallare bec dóra, tóile yián e óite loiyóre salu asé. E hotalla yián najayes óito no, yián jayes. Allah subhanahu wa taala Kuran Córif mazé formadde, "وأحل الله البيع وحرم الربا." Allah taala besa kina ziyán niki asé yíanore hálal goijjé, ar ziyán niki cúd asé yíanore háram goijjé. Tóile eçé honó cúd óibar honó endilla ki rasta nái. Yián óilde besa kinar maiddome. Tóile "المسلمون على شروطهم", hádis córif mazé asé de musolman ókkol nizor nizor corto ziyán niki asé yíanor uore musolman ókkol nizor solasol goré, yíanor uore tará baiddo ói táke. Tóile hotalla musolman ókkol zettót yián age óite loiyóre salu óiye de ekkán jinis, bec lo de ítarare hom dóra, hom lo de ítarare hálka bec dóra, yián bout age óite loiyóre salu asé, yián bazaror mazé rowai yó, e hotalla buli yián najayes óito no, yián jayes, besoiyalla buli yián hálale hálal, yián taralla buli najayes ó no óibo, mokruh ó no óibo, háram ó no óibo. Tóile oddúr loiyóre añár báiye sualor juab ówa de buli acá gorí. هذا والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.